Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg thiab cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Txoj kev tuaj nrhiav nyiaj nrhiav txiaj nrhiav nyiaj nrhiav kub ces tuaj nyob txom nyem ntsuav li no na. Nyob puag tim tej hav zoov zoo li no xwb. Ntawm no ces yog peb tuaj khawb kub na, tuaj khawb kub tuaj yos av khawb seb puas muaj kub yom. Yog muab xav los mas nyuaj tas tas li na cov phooj ywg na. Tej no luag lwm haiv neeg npaum li xav thiab neeg txawv teb chaws yeej tuaj muab khawb tag lawm ces peb Hmoob ces peb ua lub neej txom nyem poob qab ces peb lam tuaj kheev luag tej qub yom, lam tuaj txawb thiab seem seb puas tshuav li cas lawm xwb. Tuaj khawb tej lub qhov tob tob tas zog no ib pliag kuv mam coj nej mus saib na. Ntawm no ces peb cov tsev peb tuaj pw ua kub. Tej laus hais tias nyiaj txiag nyob tsiv kev, txiv ntoo nyob chaw siab, tiam sis mas kub mas tseem nyob deb tshaj qhov ntawd lawm thiab na. Kub tseem nyob puag nruab tid puag nruab av lawm thiab mas yog ib qho haj yam nyuaj. Nyiaj txiag mas tseem nyob tsiv kev xwb, txiv ntoo tseem nyob siab xwb, kub mas tseem nyob tob thiab nyob qhov txaus ntshai tshaj lawm. Tej no ces yog qhov kub tag nrho na. Lawv khawb ntsaub li no rau hauv ces lawv mam li tho tas toj rau tod caum txoj xaim kub lawm. Nram no ces yog nram lub uas peb tab tom yuav mus khawb. Cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws peb sib cog mus ua ke na, peb mus saib seb peb lub no ho tob npaum li cas lawm na. Lub no tob kawg lub no. Mus na, peb sawv daws ua ke mus saib. Muab daim ntaub npog li no rau ces kom ntuj los nag dej txhob ntws mus hauv thiab av txhob poob los rau hauv thiaj tsis txhub lub qhov, thiaj li tsis laj laj yawm cov av tawm. Ob no yog ob lub yias yoj kub, khawb av hauv ces coj los sim ntawm ob lub yias no coj los yoj seb puas muaj. Yog muaj ces thiaj li yuav tau muab ntim hnab coj mus yoj puag nram tej hav dej loj na. Ho yog tsis muaj ces sim, yog tsis muaj ces muab hliv pov tseg ntawm no. Zoo hais tias roob hav ntxhab ntxhab es khawb av laub tawm pov tseg tas zaj tas zog los mus. Lub ncauj qho ces yog lub no na, tho li no ces rau tod ces mam ntsaub hauv ces mam rov qab tav tod lawm. Lub ntawm no yog ib lub laub uas coj mus laub av rub na, ib tug ob tug nyob hauv ces ib ob tug nyob rau no ces rub, khi hlua ces tus no rub los mus, rub av laub tawm pov tseg los mus na. Tsis yooj yim na, txoj kev khawb kub li no mas yog ib qho nyuaj kawg nkaus li na. Tos kub muaj muaj nqis os, kub yeej nyuaj, kub yeej nyob qhov chaw nyuaj qhov chaw txaus ntshai tshaj plaws na, tej lub qhov txaus yoos nkag li no rau tod lawm xwb. Qhov no tod ces qhov cuag nkaus qhov tsaug qhov ntuj qhov ub qhov no qhov tsua lawm xwb os. Peb sib cog mus ua ke seb tob li cas na. Txog qhov no ces nws nqis ib theem no rau hauv lawm, nws tav tod ces nws nqis ib theem li no txij li ib teg ncas no rau hauv lawm, ces mam rov qab tav rau tod. Ntub qhov no peb twb tuaj khawb tau muaj ob peb lub hlis lawm thiaj li tob npaum li no na. Txog qhov no ces nqis txog qhov no ces rov qab laub tsawv tav tsawv tav tsawv rau tod lawm na. Rov qab tav qhov no rau puag tom no lawm. Lub no los kuj yog ib lub laub uas laub av tawm los mus thiab. Lub no xa tom no los mus txog qhov no ces mam li ho muab rau lub ntawd xa qhov ntawd saud. Cov xyoob thiab cov ntoo no yog cov coj los thaiv ntawm phab no kom av tsis txhob pob los. Tej qhov no yog tej qhov uas zoo li tsis tshua khov pes tsawg ces yuav tau txheem li no mas yus thiaj li tso siab thiab, vim rau qhov tias nyob puag tom no tsam yus pais rau tod ces av ho pob los txhub tej no thiab ces ua ntej luag yuav tho tau tuaj txog yus ces ntshe siv sij hawm ntev ces ntshe yog yus yuav nyob tos tau thiab. Cov ntim hnab dawb vog no cov uas tseem yuav muab laub tawm. Lub no yog ib lub qhov rau tod lawm ces peb ho khawb ces no rau saud lawm thiab ces nws ua ob ceg qhov lawm. Ces theem no yog theem saum toj uas lub qhov ncau rau theem saud caum txoj xaim kub rau saud na, ib txog mus rau saud ib txog mus rau tod lawm ces peb thiaj caum li no. Tab tom caum txoj xaim kub rau txog qhov no ces tseem yuav khawb qhov no coj mus sim coj mus yoj seb puas muaj. Yog hais tias muaj no los mam li khawb ntxiv, yog tsis muaj no ces ntshe tsis muaj siab khawb lauj, tuaj khawb tau ob peb vas thiv ob peb hnub no tsis laib txog ib qho li ces tsis muaj siab lawm, qaug qaug zog lawm. Vim rau qhov hais tias khawb tej pob zeb no los tawv tawv tas zog na, khawb tsis yooj yim kiag na cov phooj ywg na. Pob zeb li pob zeb li no, pob zeb ntsuab xwb xiab daj rhuv rhuv tawv li tawv xwb. Cov no yog cov khoom uas yus coj tuaj txaug cov pob zeb no na, muaj xob yawm tawm, muaj hlau, muaj roob rauj, muaj txaug tib si. Cov no yog cov uas khawb laib yuav muab ntim hnab coj mus sim, yog muaj ces yuav coj mus yoj puag nram kwj ha loj. Tiam sis tsis tau laub tawm, tseem npaj siab hais tias ib ntsis no yuav laub tawm na. Ces kuv coj nej tuaj saib li no xwb, peb rov qab mus lawm nraud na. Nyob hauv no ua tsis tshua tau pa na, ua tsis tshua tau pa ces yus nyob tsis tau ntev thiab, ib leeg no tsis kawg nkag tau li 10 tawm nas this xwb ces yuav tau tawm rov qab nraud. Ua tsis tau pa thiab nws sov thiab vaum, nyob qhov av no tsis muaj chaw dim pa li na. Ces peb yuav rov qab tawm mus sab nraud ib ntsis, noj tshais tas mam li tuaj khawb na. Peb nyuam qhuav kaj ntug kiag ces sawv ces kuv tuaj tsom rau peb sawv daws saib li no xwb. Txog qhov no ces nce theem no theem thib ob ces mam li mus rau sab nraud lawm na. Txog qhov no ces thiaj li mam li pom ib nyuag kaj zog xwb. Txog qhov laub no ces yeej tsaus ntuj nti lawm na, tuaj hauv no ces ib nyuag tsom teeb li tsom teeb lawm xwb. Coj peb sawv daws tuaj nkag qhov kub zoo li no na, cov phooj ywg na, kom sawv daws cov uas khawb khawb lawm los nej yeej paub hais tias txoj kev khawb kub zoo li cas yom, ho cov tsis tau khawb los nej thiaj li paub hais tias tos kub muaj muaj nqis los vim yog nyuaj npaum li no. Nyob puag hauv nruab tid, txwv puag hauv av, qhov zeb qhov av xwb ces kub thiaj muaj muaj nqis. Coj peb sawv daws tuaj saib li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm daim, cov me phooj ywg sawv daws. Kuv coj peb mus saib li no ces kuv coj peb mus saib cov yoj, yoj seb ho laib li cas.